Iko chini tok na hadi kabang ma iko mairim salai chong ada salai oro dek se tai odek no kerei bere chai chong la yo na hadi iko kabang ma joton na tu jak ko chik jak sekla mamang sikla mamang na hadi iko na hadi busuk bang puyang bising basang tep sitong salim segera hai rifrik lai mang tongo hane ika roga na roga takma tongo takma rogo to yo pokhara thangsai chong bayo hane ika sini tok kabang na tok la bai tong ma bai tok sa bai na hane toling tak phai ke baratingo jatan cilik salak khar thame ke khuja gei kana hadi nog roga kana hadi tak khumbai tok sabai tong lakha kana hadi neka tak hatalem phaga barating layo jatan jabre bising cilik salak khari habu chang bayo ika senang siteng nar khanai tong di hambai